demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Chini mathai marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chini mathai marinai. Marinai, marinai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Thwi nangkha thwi rinai, Greater Tipraland swlamnai. Swlamnai, swlamnai. Jan nangkha jan rinai, Greater Tipraland swlamnai. Swlamnai, swlamnai. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chwngno nahar ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Chini logi o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nogo achuk ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Greater Tipraland swnamna bagwi chini logi o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Family long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Chikla long live. Long live, long live. Buma bodol bo long live. Long live, long live. Bubagrano hamjaknai jotono long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. My family long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Amit Shah ji, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Amit Shah ji, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Amit Shah ji, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Bharat Sarkar, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Bharat Sarkar, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Central government, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. O takhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini mathai sana bagwi chini logi o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra bo long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. One family long live. Long live, long live. Greater Tipraland long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. No Greater Tipraland, no rest. No rest, no rest. Amit Shah ji, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Amit Shah ji, hamari mange puri karo. Puri karo, puri karo. Our demand, legal demand. Legal demand, legal demand. Thinang kwma sinai mwnakjak nuhurwi no IPFT ni Supremo borom tai chalangjak NC Debbarma lahar kasophuru o sanmung phuru bo Tiprasarokni manthai mamuliya paithago mamukha hin salai bachai ma thanglaikha. Phiyaba tini bo same o condition hai kheno railway lama ya khe ba laharo gerok lai kha. O buphuru tai o sanmungrok chwng sobungwi manlaino sir. I kok kwbwino thangnai bo chwng langta khe lama girokmarok, sanlaimarok chwng ma khlailaikha chini Tiprasarok manthai no sannani bagwi. Kintu tabok to tai chwng yokliya tai lama kwswk kwrwi kha chini. Hingkhe chwng last fight ni khailaikha, last fight khailai thani bo chini borok rokno chwngno ongkok khaikha. Kwbangma borok chwng bai kwrwi kha. Tabok chini leader rok, chwng jara MLA wngnai, MDC wngnai, EM wngnai, Maharaja, chini leader kotor kotor chwng jotono BJP ni central ni government rok bai chwng kok salaikha, kok salaimani pore chwng borokno convince khai mankha, bujogwi mankha. Tiprasarok bahai khe deprive, Tiprasarok bahai khe kwmana nai tongkha. Tiprasarokno bad rwi Bharat wngwi maya. Tiprasarokno bad rwi Tripura haste wngwi maya. Sabke saath, sabke bikas Tiprasarokno bad rwi wngwi maya. Merger agreement ni pore nini Bharat sadhinota ni swkang Tripura alaida haste tongmani, tabo alaida haste jokhon ongphuru Bharat ni aphuru Home Minister chwngno gosimani, "Ei Tiprasa rok norokni ha kwma glak, norok Bharat borsho bai phaidi, norokni hukumu kwma glak, norokni mukumu kwma glak, Bharat ni kubuni jagani borok rok unnoti wng tongma hai norokno bo unnoti wngnai, norokni Maharaja thwi thangkha, norokno mwrwknai kwrwi kha, norok Bharat kotor bai phaidi," hingkhe khe chwng thanglaijak kho. Chwng Bharat bai merger agreement wngwi chini Kanchan Prabha Devi chwngno Bharat bai merge khai rikha. Phiyaba dukhoni kok hinkhe hai se, o thangnai 76 bosoro chwng oro Tiprasa rok o chini ha-o chini 84 jon raja rok raja chai thangmani chini omthai thwi kwlaimani o ha-o chwng deprive khaijak kha. Chwng tamni hinwi chwng oro ha kwma kha, manthai kwma kha, butharjak kha, justice manliya. Chwng potrepor khlaijak kha, chwng nuk kha, abo chini kuno justice kwrwi kha. Oboni mukti wngnani khe ekmatro chini constitution solution, Greater Tripura Land, alaida haste wngna nango. Bui chini se bangwi thangkha, vote rwlai kha khe chwng pailiya. Bo o gonotontro speaks majority himani bagwino bui chini se bangwi thangnani bagwi ta vote rwlai bo chwng nukha nai ko 13 ta se chini. Aswk Tiprasa rok bubagrano kha kha nangwi vote rwlai khe 13 ta se chwng khlai mano. Hinkhe majority speaks gonotontro o democracy o hwnkhe khe chwng borok bai tei pailiya. Aboni bagwino chini Maharaja bo convince khai mankha Narendra Modi no, Amit Shah no, tei joto Bharat ni leader kotor kotor rokno Tiprasa rokno mwthangna nango. O mwthangnani hinkhe khe Tiprasa rok ta wansa rok bai oroni bukung kolok rok bai sulai khe Tiprasa rok onekta tola wngwi thangkha. Abono ekmatro mukti hinkhe khe separate state. Abono ekmatro mukti hinkhe Greater Tipraland. Aboni bagwino, tamoni bagwi separate state hinkhe khe nwng kha di. Mizoram ni mukhyamantri wngo, Mizo mukhyamantri wngo, aro kuno problem kwrwi borokni dophani naigra di. Meghalaya sabo mukhyamantri wng, borokni mukhyamantri wng, borokni aro kuno problem kwrwi. Arunachal, chini oro hwnkhe bui mang se wngkha, hwnkhe ba chini hamnani khe bui nai rwngya, chini chanani khe bui nai rwngya, aboni bagwino alaida haste wngwi, alaida ADC amchaino twi jodi alaida haste hwnkhe khe chwng mwthangjaknai. O Bharat o bo haino chini Kargil o chini borok bo thwikha, Kashmir o chini borok thwikha, kwbangma Sri Lanka o thangwi Bharat ni sena wngwi chini oroni sikla rok khaklapni oroni constitution solution khai sinai hinwi.